Tuaj koj twb tsis nram hav nrad txoj kev nrad mas. Tuaj yus yog yus tsis kam ev los mas ib chim yus tuaj no yus yuav tsum ev os. Tsis mus khuam saud thiab na. Txais hmab lawv puag nrad os, tsis raug os. Teb nws hav los khuam saud xwb na. Cas tsis pom qhov khuam los. Yus, khuv xim ntau lauj. Mus pem toj tsis pem seb, tseem pib tau pem tau muaj. Tsis na. Los ua neeb na. Txiav tau tsuag tau tau mas, txiav maj luaj thiab lauj. Tsuag tsuag mas ua. Tos me ntsis mas. Los, los ua neeb. Ua li no mas. Tau ntub dhau. Xyov li tiag, tus maj tshaj luag thiab tiag. Los tej kom ua, ua. Os, koj txiv. Os, mam mam ntseg mas koj ntsum nyem mob heev dhau. Tsis txog nyem tau koj. Txhob sib zog nyem na, mob mob na. Koj niam, los ntshav los. Yaj, koj los ntshav kiag na, kuv twb tias kom txhob ua tob tob mus hauv na. Tsis tob twb tsis tawm li los. Ua, ces koj pheej sib zog nyem tag npaum li ko na. Yog tsis pub nyem no ces tsuav los los ntshav na. Tsis tau tawm na, ces sib tsum ua kiag kom tawm tso mas. Tsis tau tawm mob mob. Qhov zoo no twb tsis zoo ua li los. Qaij mos mus ko li, tus mus koj sib zog cuag mus ko lawm. Twb tsis zoo ua li ne. Txhob los, qhov koj tsis txhob ua li los. Ua, mam mam li. Ua tsis koj. Ua ceeb tej mus ceev loj tau npaum ua tsis li cas lawm. Ua, ua ko taw no, neb ua tsis. Hmoob no ruam tiag tiag. Ua ko taw, ko taw. Kuv kom kuv tus txiv los dig kuv ko taw na. Cas tseem nthem luag tau tej mus cawm thiab. No kho kiag npog. Twb kom neb tias, mov li mov ne. Koj tsis pom no los, pom loj li loj tshaj no na. Kuv thiaj li xav xav tawv tawv. Koj tsis khiav mus tawm mas, xav liam tau mus rau tej li ne. Kuv li koj no los, kuv li cas las koj na, kuv thiaj tias kom tsum txog tsev mam dig no ne. Mov li mov li. Koj tsis rau siab txiav taw. Es mus koj cia tsis tau noj koj. Luag hais tas tsis mloog luag hais li, pheej yuav dig pom tej hav zoov no lawv thiaj xav tias ntshe yog wb sib ua no los mas. Es lawv dig pom los tsis tau kom los xauj tej a. Kuv na, kuv ib lub tsis poob lawm. Kuv tooj poob sav. Yuav luag mag qw yus. Tuaj zoo tua nas tsis tuaj. Lam rho ib chim seb nqa puas mus txog chaw, kav liam ntshe muab pov tseg ho. Lam muab ib daim nplooj mos coj tsaug tsaug pov tom no seb puas noj, pov tseg pab ib chim pom mas rho. Nim yog tus koj niam tais tus, kuv tus. Iab mas. Yog nyiam iab ces qab qab, tab mas yog tsis nyiam ces iab tau li. Tsis muaj chaw cia li as. Dej nro nro. Nyab, muab nab nqaij mus rau koj niam pog. Muab ib daim qhiav xwb mas. Daim qhiav los lawm xwb. Niam dab laug sawv no muab tais dej txawb no ho. Yuav txawb cas thiaj txawj lawm, kuv niam kom txawb qhov no na. Taum tsuag ntau kuv tias txhob ntim tag, zam peb leeg tau no, ib hnab mov taum. Ib me nplua rau hauv tes tiag. Nyab no no lawm, txoj no kuv twb muab nej khawm os, tsam nyab tuaj tsawg. No noj mov. Ib rab diav nkaum no thiab. Dawb noj mov lauj. Twb yog yus teem yus tsav tsa qab thiab. Niam, puag ta kuv hu koj tias puas pom Ntxawm tus nyuaj ha, thaum neb mus saib nyab tus nyuaj. Los, kuv hu koj tias puas pom nyab nkawd saib nkawd puas nyiam. Ib tsoom tuaj rov qab cuab yom. Kuv saib zoj tseem nyob ntawd na, no kuv twb ob peb xav ces tsis pom thiab. Yog li pom dhau tsis dhau li na. Kuv thiaj li los khiav mus saib li ntawd ntag ho. Kuv thiaj li los cuab cuab no ntawd kawg sab. Nyab, koj tus maum nyuj koj muab tis npe hu cas? Kuv niam cov sis me maum nkauj ntxawm me tub tsim nuj no, saib koj tis cas. Me Maiv Paj Ntsig thiab me tub Loos Nqi. Cov npe neeg twb tsis zoo cuag. Maiv Xis thiab Maum Paj Ntsig thiab tub Loos Nqi. Cov laj mov nplaum ne, cov npe nyuj tseem zoo tshaj cov npe neeg thiab yog. Cov npe Hmoob ces hu hlau thiab hu liag hu txuas hu taus. Cov npe nyuj mas ntuj. Twb hu lub tawv kawg nkaus.